Ib tug txiv ncu no koj hu li. Xauj xauj tim no. Koj txawm zas os. Me lab, txog peb tau na, txog peb tau. Kuj swb lawm tod, tas peb no kuj tau zam tod mas. Ntxov ntawm khub. Lawv koj yuam kev, lawv cia koj yuam kev. Tej ne puab tsis paub ua, puab muab ua tsov quav zuj. Tsis thaij los nej muab tiag no mas. Txiv xauv tsis yog, ua cas kuj tsis yog. Muab txhuv ko plawv hab tau tus ko ci lawm. Txiv xauv los. Tus xub hais ko hab. Tsis yuav ci, tsis yuav qhov ci. Puab tsev tshuav twg twg. Xoj xoj ntxawg puab tej maiv, xoj ntxawg puab tej maiv. Tod, nkaj teb txhuam no tag. Nyob no, nag maiv koj tuav. Kiv kiv. Hab tau li nyaj. Tim koj puas muaj? Txoj tau twg no qab me txwm yuav nyiaj os. Ces txiv kub nyiab tas. Muab Tswv Thais, Tswv Thais, muab Tswv Thais, muab Tswv Thais. Ib pliag muab tas cov me muab, ib pliag cov me muab qab. Muab dlaim txheeb rua Eej Theej, muab dlaim tom ko rua Pum. Coj dlaim tom ko rua Pum. Muab Pum, muab Pum.